42nd ADC Foundation Day chwng oro naithok khlai chini oro Hogutwisa ground o kuthumjak. Puila no hambai rwnai chini oroni sabhapati chini okra Anti Bikash Tripura no. Tei belai hambai rwnai chini oroni Tipra Mothani block president bo ano request khaimani bagwi ang tini oro sokphaikha. Tei oro phaima phaikha chini rajyoni montri, chini borom gwnang Brishaketu Debbarma, tei chini ADC ni CM, chini khachuksa Purna Chandra Jamatia, tei joto oroni muitomano chini Dada Otis, mura chwrai phano sinimo, senior most leader chini oro elakani, tei joto oroni chini songothonni TWF, YTF, tei TET, sono ang jotono masa masa bumung khuliya, ani khakchangma hambai yapharo. Kok sani swkang ang oboisyo muitu mannai, chini thangnai chini netarokno, chini lama phunuknai, chini lama swnamnai, puila ang muitu mano chini Samacharan Tripura, ang bo bektigoto bai sinlaio, chini Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, tei chini Drau Kumar Reang, tei chini tongo chini Rabindra Debbarma, kwbangma chini sohid wng thangbaikha. Chwng bono tini muitu mannai. Tamo khe ba, boroni imang, boni kolontwi, boroni chwba, aboni phol chwng tabok manwi tongo. Tini amoni muitu mano, TJS achaimani, abo chwng chwrai kho. Chini Dada Otis sai thangkha, hoito history. Abo chwng, chini sikla rokno chwng ma sanai, chini young generation chwng ma sanai, boroni itihas. A jorao bwswk kosto. Ang tini sai mano chini Nogendra Jamatia. A jora bo graduate pass khaijak MBB college ni. Bo chwngno sao, ang chakri torjakya, ang chakri naiya. Borok aphuru a jorao swk khe borok sokriyo, borok certificate borok chiri paio. Even chini ang muitu makha da omoyo, BCom pass. Chini Drau Kumar Reang first Reang ni bisingo, Bru ni bisingo, bo graduate. First among the Reang community. Bo chakri khai tongmani, PWD o clerk. Bo yakhai rikha chakri no. Abro borok chakri no torjakya. Rang puisa torjakya borok. Lo biyas khaiman, Udaipur ni, Killa ni, Sabrum ni, Khowai ni, Teliamura ni, borok hingwi phai. Andolon khaina bagwi, choba khaina bagwi. Tei boroni borok abra nukha bag kaisa khajak, abra ang chwrai kho. Romphre bai batasa. Abo chawi borok phai. Hotel mai chaya. Rang kwrwi. Gari bhara, kanani gari kanani rang kwrwi. Hotel mai chanai rang kwrwi. Romphre paiwi, jani ja bag o toi phai. Batasa dui tinta dagwi, romphre chai borok andolon khai. Tar mane borokni ha dophano hamjakmani, a joragoni spirit, a jorani je wansokmung, tabok twrwk twrwk chini bising kwmai thangkha. Borok naharmani borokni imang, o ha dophani bagwi chini Dada Otis sai thangkha, tin charta dabi tongo. Ekmatro ekta borok fulfill khlaikha. Ek number dabi ki district council chwngno ma rinai, Sixth Schedule chwngno ma rinai. Sixth Schedule 17 bochor pore borok mankha. Boni sik onek danga nangkha. Asi danga nang dol sai mano. Birat hajar hajar borok thwikha. Nok sojakha, tokjakha, bujakha. Hajar hajar borok sikla rok jail ma hapkha. Aboni phol tini TNV arm struggle khaikha borok, Bikram Hall netrite bolong hakha borok, kwbangma choba khlaikha, rokto khun khaikha borok, erpore borok mano. Tei kaisa borok dabi tongmani hostantor jomi pherot, illegal transfer land, BNF borok painamani, aboni pherot rwna bagwi borok andolon khlaikha. Kisa mankha, 10-20% borok mankha, pherot mankha, prai 80% borok manya. Takma manthai tongo chini, application khlaiya tongo, tehsil office o, DM office o. hostantor jomi phirot, illegal transfer of land, abo dabi khaimani kisa mankha borok. Tarpore borok khlaikha bidesi bitaron, illegal immigrant aphuru sob khaijak. Tabuk yabo onek agini issue, sobcheye somosya kotor chini oro illegal immigrant. O khe dabi tongmani, TJS ni dabi tongmani, TJS, TSF. Boni pore kaisa tongo Inner Line Permit. Nagaland hai, Manipur hai, sorry, Mizoram hai, chwngno Inner Line Permit khai marinai. Boni imang tongmani. Tei khe to dabi tongo Kokborok Roman script. O chwngno Kokborok Roman script chwngno ma phwrwngnai. O dabi rok chwng bo de mankha. Ekmatro ADC chwng mankha. Tei koita dabi, most important dabi chwng manya kho. Ang muitu mankha 2008 o Delhi ni Congress neta Tripura phaio. Tamsi Chauhan, ano bo sao. Mevar, nwng Congress hasidi. Kono no chwng ticket rinai, nwng bachadi, nwng montri MLA wng thangnai. 2008 o ano bo koikha. Ang saka, chini oi kokte dabi tongo. Char paha dabi no no fulfill de khaimano ba. Norok gosi riten ni de, o dabi no chwng rinai. Io aphuru UPA government tongo Delhi o. Norok ma gosinai, oi kokte dabi ang phunukha. Illegal immigrant kok saka. Land Restoration Act kok saka. Kokborok Roman script kok saka, Inner Line Permit kok saka, o dabi no rok de gose rangkhai, ang Congress hapnai. Tabuk chini borok rok nirash wngwi tongo tini. Je borok chwngno bada khainai, chini Tiprasa hamkraino bada khainai, kasonai, aro chini borok thangwi tongo. Ek somoy CPM, Ganamoti Porishod, chini ADC dabino borok kasao, borok bengaigo. Chini Nogendra Jamatia, thamojini borok onek buktobugi wngkha. Oje bumung samano, bumung samano, borok tamsa, ADC jori joro Tripura o chalu wngkha khai, chwng lwi tasoi thwinai sao. Tamo mankha bwle nwng si thwinai. Ei holo obo takhuk bukhurok, abo bastob. Je borok, je party, je dol, chini dabino kasunai, chini dabino hamjak yangnai, nwng obo de khaina hide. Char paha dabi ang saka, abono chwngno rigra de. Toma CPM, toma Congress, toma BJP. Abo manmani pore o. Chwng CPM de khai tong, Congress de khai tong, BJP khai tong, nwng khai de. Ang kuno bada khe takhuk bukhurok. Chwng khna khna tini uswngo. Kaisa montri ni kaisa statement. Montri ni kok. Ba serious bepar. O chengra chengra ya. Buko he is the minister. Je byakti minister chu kok sao. Abo Bikas haya. It's not a Bikas Debbarma. It's a minister. A post. Cabinet minister. Boni ekta boyan. Boni statement. Topho chini borok BJP khainai. Oni BJP no swngde. Ang koidin BJP neta malaikha. Abo ang nang kok saliya. Aboni pore ang BJP neta malaikha. Bikas ni teibo kokra BJP malaikha. Omo hai khe chini borok bibanto khai tongo. Tophano chini borok. Onek borok BJP khai tongo, CPM khai tongo, Congress khai tongo, khaidi kaham kok. Chwng tamoni bagwi chini Tiprasarok mukti maya. Tor sejota mangnai, conscious mangnai. Sabo borok, sabo bekti, sabo dol. Ani manthaino kasui tong, ani dabino kasui tong. Nwng bichar ma khainai takhuk bukhuk. Gram onchol nok thangdi, pahari rok para thang kok sadi. Chini je dabi mayang tongmani, eto bosor je bonchito tongmani, ani mote ang khakao abo buiya. Ani kongthai barano kasogo, ani kongthai barano chajakya. Boni bang takhuk bukhurok, ang haino onek kok sana tongo, ang somoi manliya, ang saliya. Chini Tipra rogo chwng nukha chini bekti, chwng tini oro Khummala rogo, oke montri. Bo thwi phuru onek osahai bo thwi. Last o tini bubagra hamjagwi boni bwsa Philip no MLA khai rikha. Boni bwsa tin char jon tongo, bwrwi tongo, mas mon chakri kwrwi. A jut amolo ang saimano, ang nije offer manjak. A jora ang nije tinta charta offer makha. Nok joto sai mano, notice, da notice kam khe sai mano. Ar chakri mano onek sohoj, easy. Jut amalo prai 12,000 chakri, 12,000 above chwng chakri mankha on special drive. Kuno interview kwrwi, no interview, direct posting, direct offer. Abo cabinet pass khlaigwi special drive borok chalu khai rwo. Montri sabha onek khlaima takhuk bukhurok. Ang jokhon montri ang saka, Biplab babu ang saka. Interview sara chakri mano chwng, ain tongo, cabinet pass khlai mano, cabinet achuk borok siddhanto na mano, chini ST vacant post no, backlog post no fill up khlaina hwnkhe, cabinet achugwi special drive ni ain pass khlai mano. Only for ST, SC. Khai mano. Ang Amit Shah bo thang saikha. Chini oro 25,000 hai backlog post tongo. GRP khlai khe chwng chakri manglak. Exam bo chini borok chakri manya. Chini background hamya, study, college education hamya. Boni bagwi at least 2-3 years chwngno special drive khlaiwi chini 25-26 hajar chakri riri ang sakha. Ang thang sakhe Amit Shah no. Abo bo sao, हम आपको CM Biplab के साथ discuss करेंगे. Sao ba. Aboni bagwi ektani kok sao bubagra chwng thansa ma tongnai. Sino phainai je tei kaisa thaino chwng 17-18 chwng mano. Teibo kwbang chwng manwi pass ma khlainai. Hwnkhe yang khakao central government bahaino ba nini BJP government bahaino borok chinta khlainai. Yes, Tipra Motha sara chwng Tipra kunu khlaimaya. Agami chini tongo nini assembly tongo. Aro bai chwng ma phungnai. Chini shokti no through election chwng ma phungo takhuk bukhurok. Hai chwng kwrak thansa hamo paiya. Chini samung bai, kok bai chwng borokno ma phunuknai. Khlai jang khakao chini je accord, chini agreement abo chwng mannai. O kok saina ang mwchak sinai. Phainai hai jotono hambai tei chini bubagra ayuk lokthung, chini Tipra Motha ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, hambai.